Ech mengen, mir sinn eis heibanne parteiiwwergräifend eens, datt et enorm wichteg ass, an den öffentlichen Transport ze investéieren, an Zuch an a Bus, fir eben där Wuesstumsfro, an där eist Land sech befënnt, wou mer all Joers, wéi gesot, ongeféier 20.000 Leit hunn, déi sech weider hei am Land beweegen, sief et als Résident, sief et als zousätzlech Frontalier, datt mer do kuerz oder mer sti scho quasi am Kollaps. Ech menge mer wëssen alleguer, d'Staue gi vun Dag zu Dag méi grouss. Mer wëssen, datt d'Capacitéite vun der CFL och un hirem Maximum ukomm sinn. Och d'CFL huet och op där enger Säit duerch déi vill Schantercher, déi e sinn an och musse sinn an déi dann och als Konsequenz nu mol ebe Problemer mat sech bréngen, Retarde mat sech bréngen, wësse mer awer och, datt d'Eisebunn un dem Maximum vun hire Capacitéiten am Abléck bei der aktueller Infrastruktur ukomm sinn. An duerfir ass et wichtig, datt all déi Projeten, déi mer an d'Eisebunn maachen, datt déi Projete wichtig sinn. An dat wäert sech och iergendwéi an enger Rei vu Joren, wann déi Projete fäerdeg sinn, dann och zum Virdeel vun de Passagéier ausbréngen. Ech mengen, op där anerer Säit musse mer awer wëssen, an ech hunn dat scho e puermol hei gesot, wa mer déi Wuesstumsfro net seriö hei am Land diskutéieren, an ech mengen, datt mer elo lues a lues an där Phas ukommen, datt jidderee bereet ass, doriwwer ze diskutéieren, wa mer déi net upaken an de Courage dann och hunn, zesumme Léisungen dozou ze sichen, da wäerte mer och bäi de Problemer hei bleiwen, trotz all deenen Investitiounen, déi mer maachen. Ech hunn lech eng Kéier hei gesot, datt an engem Zäitraum vu fënnf Joer, mer musse rechnen, wa mer an där Wuesstumspolitik bleiwen, datt mer a fënnf Joer 100.000 Leit den Dag weider hunn, déi sech hei am Land bewegen, virausgesat, datt mer weider esou wuessen, da sinn déi heite Projeten, vläicht droen se der Situatioun vun haut Rechnung, mee mir wëssen awer och, datt dat Projeten alleguer sinn, deen iwwer Joren daueren. Mir wëssen zum Beispill, datt mer d'Zuchstreck Beetebuerg-Lëtzebuerg, datt dat 2024 dorueter ass, wann déi fäerdeg ass. A wa mer da wëssen, wat d'Capacitéite bis dohinner schonn erëm gewuess sinn, da wësse mer, datt d'Problemer an Zukunft och net wäerte méi kleng sinn. Déi 171 Milliounen, déi mer haut hei investéieren, am Fong an enger Stonn brénge mer dat hei duerch, dat sinn annerhallef Lycéeën, déi mat deem Suen ee kinnt bauen. Dat sinn also schonn enorm Zommen. Mee mer gesinn awer, a mer sinn eis och duerfir eens, a well mer eis eens sinn, geet et dann och eben hei an der Chamber esou séier, datt dat awer enorm Zomme sinn an déi wichteg sinn, datt mer déi doranner investéieren. Mir sinn och frou, datt am Kader vun dësem Projet, et ass vu menge Virriedner och scho geschwat ginn, fir Leit mat Behënnerung, datt déi Gare elo vun alle Säiten an och accessibel ass. An ech mengen, et ass haut eng Selbstverständlechkeet, wa mer politesch e bëssen zrëckdenken, zéng Joer, da war dat nach d'Exceptioun, datt esou gebaut ginn ass, datt alles behënnertegerecht gemeet ginn ass an et ass mol net mol bei alle Projeten dru geduet ginn. Haut ass et eng Selbstverständlechkeet, datt mer bei alle Projeten, déi mer maachen, datt mer déi behënnertegerecht maachen. An duerfir, mengen ech, ass dat och hei ze begréissen. Et hunn och Virriedner scho vu mir elo gesot hei, datt mer elo an der Stater Gare un de Maximum vun de Capacitéiten erukommen. Dat heescht, mir wäerte keng Plaz méi hu fir weider Quaien ze bauen. An och hei hu mer schonn ee Quai, deen am Fong widder d'Rotonde widderstéisst, wou mer am Fong net méi kënnen duerchfueren, mee mussen eran an erausfueren. Eng, wann ech dat gutt verstan hunn, de Plangen, dee geet a Richtung Norde weider, soudatt mer och gesinn, datt mer do un de Maximum vun eise Capacitéite erubuert. Mir wäerten als adr dësem Projet selbstverständlech zoustëmmen. D'Diskussioun wäert weiderginn. A wann ech Iech gesot hunn, datt mer elo um Maximum vun de Capacitéiten an der Stad Gare ukomm sinn, da kënnt Der sécher sinn, datt mer dann och nach eng Kéier, net vläicht mir, mee déi no eis eng Kéier hei an der Chamber sëtzen, driwwer diskutéieren, fir ënnert der Stad erduerch mat enger Zuchverbindung ze fueren, wann et driwwer net méi geet. An do erënneren ech mech un eng Kéier, do hat eng Kéier eng Partei eng Idee, déi ass net vergiess, déi kënnt och eng Kéier.